Bismillahi rrahmani rrahim. Ɓe lanndii on tigi si hino didude suudu, ko honɗum woni ñaawoore hirsugol dammol ka nder didol ton? Wi'a ko fii wata jinna hoɗu ton, maa fii wata jinna lorru galle ɗen. Sugu ɗum waɗataake, dagantaako hay e gooto nde o hirsata dammol maa goɗɗum goo, o anniyora ɗum raɗagol jinna maa seytaane. Foti o diday, maa o hottay, maa o yahay, maa o artay. On tigi anniyorii kirse makko ɗen woo ko shari'a newni. Binndi ɗin non tinndinaali sugu ɗum ɗon fes. Yimɓe ɓen didayno cuuɗi fewndo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe hottayno kadi. Kono eggaaka hay nde wootere hirsangol ɓe sugu ɗum. Faandorgol kirse muuɗum non raɗagol jinna maa seytaane hino ɓanna goɗɗo e damal shirku. Sabu non e alhaaliiji goo, woɓɓe ko jinnaaji ɗin faandantoo ɗen kirse maɓɓe ɗon. Ko kanji ɓe anniyantoo ko ɓe woni e hirsude kon, o hibbana ɗi ƴiiƴan fii yo ɗi woɗɗito mo, maa yo ɗi woɗɗito ka makko. Si wonirii non non, haray shirku naati. Sabu non kirse ɗen ɗon haray ko dewal, ko Allaahu tun non faandortee dewal. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له. Ko Allaahu tun faandortee dewe ɗen. Mo faandorii goɗɗo goo, maa goɗɗum goo, goɗɗum e dewe makko ɗen, haray o kafidii on tigi maa ɗum tigi e Allaahu. Ɗum ɗon hino bonnita golle goɗɗo fow, hino luttina mo e lette yiite. Yo Allaahu dandu en sugu ɗum. والله تعالى أعلم.